Big up Crosses TV. Crosses TV, hold this. Crosses TV never drop the catch. What's the pre? Pussy nuh see the woman a chase mi. Pussy, yuh nuh see, pussy know mi born 1985. Pussy, why mek that woman a chase mi? Weh born back a God. Which woman? Woman weh cut Jesus slippers and give Jesus Christ sponge and vinegar fi eat and drink. Mi don't understand, man. I seh the woman want to, yuh know, see the woman try fi chase mi, so mi nah look pon the woman. I no time fi she. And over this I come talk about. No, no, mi nuh beg. Cash App to bloodclaat. Cash App. I better yuh did a beg. Hold on, no, no, no. She nuh beg, but Kim can show much 20 pound or 5 pound. Girl, remember seh Kim did tell mi the whole a dem, yuh know, when time mi and Kim did get car, yuh know. Remember seh Kim sell all 40 dollar, yuh know. Pon the live. Remember, she, so she nuh mek no sense. And who nah beg 40 dollar, Kim have all 40 dollar bloodclaat transaction. Kim can send mi 40 dollar. Kim, what Kim a go send mi for? Even tell Kim seh buy mi a bloodclaat spliff, Kim nah send mi 40 dollar. Kim never disrespect mi. She might come pon live, come chase mi and disrespect mi dem way deh. But fi disrespect mi, fi send mi 40 dollar, mi a big woman. I'm a born 80, so oh, what yuh do with the 40? Mi think a young gyal alone want 40 dollar. Not even young gyal a tek 40 dollar. Yes, dem in America, dem fuck and suck fi 40 dollar. Mi know one girl a fuck fi three plate of Chinese food. Man, mi nah lie. The woman just, I got, the woman just want somewhere to belong. 'Cause she believe in her own life. She seh, but did she go stop the mix up? She drawing so much people in the mix up between she and Kim. Mi come pon Instagram with 600 people and look how much mi have, mi a lead. Mi a big, that, yeah. You need 10,000 followers fi dem monetize yuh. Yuh have to have 10,000 followers, my love, and then dem review your page. Much time dem a tell mi fi add mi badge and mi not even look. Inna fi her old days, she. Mi private mi page post, but dem tek the badge. Dem go on the badge because Mark Zuckerberg is the next bloodclaat one too. But true, him is a member of the LGBTQ community, and nobody can say nothing about dem in America or dem fine yuh and charge yuh. Mi nah say nothing about true him. If mi sell $1 badge 99 cent, him want bloodclaat 30 out of it. Oh, and if him do that out of everybody, the man smart. How yuh think dem mek dem money? Through ads. And dem badge something deh, 'cause dem a get most of the badge money. Dem, teach dem, Nana, teach dem, please. Mi nuh want to dem people, yeah. Mi just a come pon Instagram, but memba seh gyal been bloodclaat know inna real life. I don't know puss know, Nana. Alright. I don't know puss know. Mi nah ask her if puss ever know that woman there. But ask puss much age she know, Nana, proper. From I was 340 pound. From I was fat and then I was medium and I was small and medium again. Alright. Puss know when time I black, when I was Caucasian, when I was Mexican. Puss know when mi a Puerto Rican. Puss know 50 shades of Nana. I don't know this lady. I don't know her. She over there now, I seh mi hear bagga bagga, no bagga bagga Crosses. Mi nuh know Crosses TV a tek up that a post that for. 'Cause yuh see any day Crosses TV and bagga bagga stop post the woman, she will come off of the internet. But hold on now. Yuh know, hear what she seh? 'Cause she don't like when dem post everything. Oh, watch mi and wait. Mi soon, remember she class bagga bagga, so she fi post her, she must swear, you know. She nuh have nowhere to run. And she But mi da never entertain her because she talked about my son. Bagga bagga and Crosses, mi soon deal with unu case, watch. But she seh, once yuh nuh agree with her, yuh go. Mi nah look. Mi not looking. I just think seh mi can't believe seh mi nuh rich. Mi Ah, we as Crosses, let me tell you something. One thing mi love about Pink Wall, Pink Wall nah post no some people. Pink Wall nah post some nobody. Yuh have to make sense. Yeah. We have every time the way the woman, the rich woman have. And Mi a tell yuh, the man a cuss mi seh mi beg, but yet still yuh argue with mi. But argue because mi never bloodclaat beg yuh nothing yet. Yeah, your content. That mi know. Spam Pink Wall. Mi never bloodclaat beg yuh nothing yet. Big up mi, hide mi ID. Mi that mi know. Mi never beg a woman nothing bloodclaat yet. That one woman can show mi inna her Cash App. But di woman a beg herself, so she a go give yuh. Yuh nuh see di woman never beg a woman dem nothing, not even likkle prayer. So yuh cyaan tell mi bout beg, mi never beg bloodclaat yuh nothing, don't size up. Di woman deh a foreign how long and nah no papers. And a Tuffy grandmother birth paper she haffi a use now fi collect off. Weh yuh a go? Mi never, yuh know, hello, hello, post. I, easy with di big stone over here, so easy with di big stone. Which big stone? Di big stone. Di big rock weh Patrick live under, Bikini Bottom. Oh. Yo, mi We come pon live, I get paid to fi come pon live, come call mi name. Yuh pay. Mi nah argue with no more. Pussy soon drop asleep, yuh know. No, no, no. A gwaan, pussy gwaan a bed because about 12 o'clock inna America, so a what time a England, daylight fi pussy and pussy nuh sleep yet. Pussy too torment. Yeah, next one. Mi just wake up di baby dem and cool dem off and mi and dem just. Mi seh, and ready fi tek on puss since night. Mi a seh, right. Why puss come over here come hold so good argument with Aunt, 'cause dat alone get Aunt cry. No, and inna her feelings fi mi, and then too, mi a play music fi puss. Fi yuh. Over di dicky and a gwaan by. And yuh know she nuh get it, she a react, man. Mi seh, puss, mi nuh know weh dem a go do when dem find out seh London bloodclaat hood dead. 'Cause mi know from good source. So mi waan know all a dem people weh a kill demself bout London. I'm alive. London hood dead, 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 dead. Remember seh mi know London wife. London hood nah no use. But him mouth have use. He can take you from point A to point B. You guys are killing me. Yo, mi seh, if I never seh so much man deh pon a live, mi seh, back yuh out and turn it and mek it turn up, yuh see, it's alright. Yeah, must be batty man tek unu see gunman pon yuh live and come do dem something there. Don't show no hood, don't show mi hood out here, so. Alright, mi nah. Mi da haffi write yuh off. Mi nah show. Mi nah. Shape up yuh dead and nobody show it. Embarrass mi. Alright, then. Puss, gwaan weh yuh a go. Yuh next one. Move man, all man, unu know no limited. No, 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 no. A dis Derrick a talk bout. Unu all people, unu don't know no limited. Go siddung, puss. No, not me, not me, girl. I know my limited. I'm doing great, grand. Rest yuh front. My front rest a long time. It a hurt and seh mi nah get nothing inna mi front. And so it a hurt. You know, if her mouth live inna mi front, so her mouth tired. Or sure her mouth nuh get workout from what day, she know mi nuh get nothing down deh. And yuh know, so piss dem piss pon, and a one likkle crackhead a England, yuh know, weh dem piss pon, yuh know. Weh di rumhead man dem just fuck and piss pon Ann. Poor crackhead Ann. A so Ann stay and a crackhead. Yuh know Ann was a high street whore. Capo, no, I'm to you. Oh, I was gonna say what's up to Nana. I was gonna say what's up to Nana, you want to talk to? Yeah. What's up to Nana? Yeah, all right then, jump off. Seh it to Nana now. See Nana, yuh know. Seh it to her. Yo, mi seh, yuh see yuh, Nana, mi fraid a yuh. Mi nah touch yuh wid a long stick. Yuh proper, proper Mix Up TV. Wah gwaan, Capone? Capone, father. Tita, lend mi a room. Tita, lend mi a room deh 1 second, darling. Crosses TV. Go inna yuh bed now. As mi come out, so bad Puss is a old woman and she always a tek care a grandpickney dem. At least she acknowledge seh she have grandkids and she's a old woman and she fi go siddung like that. That's a fact. That's a fact. That's a fact. As dis a live a done, mi and Sita, mi a go go on, mi and Sita go go on hold likkle, like, it's alright, alright. Yeah, Sita go go on hold likkle what? Head is man, head is. Capone, what more? Hey, Mesh, man, I was on live in London and Puss and then Ann got into a feeling. I don't know, man. Not like she got Capone, stop di mix up now, Capone. Capone, stop di mix up now, Capone. Mix up, we all run a joke. We run a joke. It was run a joke. Mix up, man. Go on, man. Mix up, no, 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 no. It was run a joke. Where is the mix up? Where is the blood? Mix up, mix up, mix up, make the place entertaining. Listen, mix up, make the place entertaining. Mix up, mix up, mix up is entertaining people. Real talk. Dem, this is more entertaining than the two people nowadays. Mix up is entertaining. Mix up too entertaining people, man. Mix up too entertaining, man. Vivica Fox, Vivica Fox like my, look at this now. Vivica Fox like my comment. Vivica Fox like my comment. Vivica Fox, I'm dead serious. Vivica Fox like my comment. You go like Vivica Fox block you. Make Vivica Fox block you. No, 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 me and her cool now. Me and Vivica Fox cool now. She like my comment now. She like my comment. I be commenting her page. She be liking. She be liking my comment. Man find you fi block you out of everybody in the world. Nah, 'cause of 50 Cent, 'cause 50 Cent, 'cause her and 50 Cent got problem. Here, here, you too mix up, man. Crosses TV, catch a one, you see no call this, Capone a chat people. What you seh now about Ant? And you nah talk Bigfoot and Oh, God. Nah. I know that. Put some respect on Auntie Post name. Crosses TV is this. What about Auntie Post? Put some respect on Auntie Post name. Don't mess with the gorilla, Dolly. Don't mess with the gorilla. Go away, go away, go away. Look how long Puss born. Puss coulda be a auntie. You and Puss born in the same lifetime. No. Where we are go, man? I'm not gonna say Puss born. I know Puss born, but I'm not gonna say Puss born. I know Puss born. Puss born here or not? Yeah. A Puss break the bread weh God use and feed the multitude. Oh, what about David? You forgot about David. David and David and Joshua and all them. You forgot about them. And she help Lazarus go up inna the tree. She bigger than Trump. She bigger than Trump and Joe Biden. Come forth, Lazarus. Wicked Puss. Yeah, man. Them people live their life. Capone, stop with the mix up now. I'm not mix up. I'm not mixing up no porridge. I'm not mixing up no porridge or no cornmeal or whatever. Yeah, no, not mix up no porridge. Hear this dirty man. I'm not mixing up porridge. Capone, how are you? I feel blessed. I feel great and highly favored. Seh come with mix up. God bless you for come with mix up. No, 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 no. God bless him. All right, nephew. All right, nephew. Later. Aye, boy. Capone know him Bible. Capone know mix up, and that him know Sita. Him know him Bible. Capone know people business for Instagram. Boy, Dolly. Gorilla Dolly, yeah, man. Bless you. Bless you, Lord. Oh, bless you, Gorilla Dolly. Oh, Jesus. Crosses, man, irritate up mi sinus. Yeah, brother. A who irritate the sinus, mama? Mad woman. Yeah, brother, mi a bigger problem. Mi kick out, mi kick mi jaw and chop out mi name. Mi nuh have time for people. Sister, I know that, I know that. Mi seh mi frighten when Ant jump up and seh, "Bitch, bitch," and true she can't talk good. Yeah, and to post. I can run, I can run. I have two legs. You have two what? Swabble, swivel, what? Where does she can't? I don't know. Mi don't like that for Ant because Ant can't make fun of the people dem weh dem need no good. Remember seh we kinda out. Can't, man. And out of order. Where is Ant? Ant own, 'cause mi can go, mi can jump on mi foot and turn on mi back and do the wash back. What is? I'm physically fit. Oh, mi sorry. When TV go away, I go away. Fat gyal run the place and that's a natural fact. Mi sorry, Crosses. Mi sorry, Crosses TV. Mi nuh save live. Yuh have to check out Nana page fi save live there. Mi not even over here, my love. But I able to want post the people dem, 'cause mi nuh brave like Crosses TV. Nobody nuh know Crosses TV, you know. But Crosses TV look like a Crosses TV can go and post. My love, the people dem know me. Mi nuh want nobody fling no big stone, 'cause after big stone dem a go fling inna mi neck back. Oh, okay. Dem couldn't even come in front of mi. Crosses, nothing nuh miss yuh. You really over here ask for the live. Look where yuh want to turn and now inna bloodclaat celebrity. Yuh a go go over to go post some. And that I know I'm Yo, mi seh when mi see Anton on him camera since night, mi frighten. Yeah, because Anthony come up and fling on him camera fi show Kim seh see mi yah. Months, how much months mi and Anna par and mi nuh see Anna turn on no camera. Aye. Mi nuh know weh Ann look like inna real, real life like that. And mi see Ann tonight, mi seh, a long time, big woman, yuh never hear Auntie Ann has one of dem hairstyles from, like, 1992, 93. Yuh know when they used to just slick it down and gel it down and just go? Gel down. Yeah, mi haffi ask mama seh if a spritz she use inna her front part. Mama seh, no, a nuh spritz. That mi nuh like to do, no, I want to mix up, yuh know. No, go, man. Ask her if a spritz. Hey, hey, man, yuh lick mi chip over yah so. Hey, di whole a unu go a low and man. A wah di put go, man, di peel out head side. A who dis down yah so? Hey, unu go, yuh know. A who dis? Hey, Sita. Hey, carry your mother son. All your mother cunt, Sita. I don't care, Dada. A long time hairstyle that, dog. I don't care. People don't even do those type of hairstyles together. I don't care. And that's why she come fi, because she show King seh, King, weh yuh a do? As mi come on, she just run. Yeah, yeah, old woman, yuh haffi go sit down and a young girl. Okay, so Nana, she's a young girl. So are you gonna do that hairstyle? You're gonna do that back in the, you're gonna do that hairstyle? You'll do that hairstyle, like, now? Now? Hairstyle. No, mi love, mi love, no, mi love. Everything. And we a go petition fi yuh hairstyle be out. The hand hairstyle. No, mi love. And everything for everybody, mi love. That not going on my head, sorry. Yo, mi seh, mi seriously, my head too big fi slick down, mi love. That gonna be, it gonna look like a helmet. Seriously, every time, yo, mama, change yuh DP picture weh yuh have up inna that old, that long time big woman dress deh. Mi seh, mama, change it. But mama, London, move yuh dibby dibby bloodclaat, 'cause every day when yuh start about any woman, no, move and go. Yuh too bloodclaat, fucky, fucky. Yuh too worry, worry. Yuh too worry, worry, dirty man. Every day over yah so still yuh abba, abba. Go from right so yuh never see seh and bloodclaat here want lift up. Yuh never see seh I need to wash out the Gorilla Glue out her head long time. Eh? A nuh she alone, mi and she alone deh pon live. Mi and whole heap a other woman deh pon live. But and that yuh talk a true. She always make herself. And I make the woman dem be a promise, I promise dem big one. Yuh know yuh nuh have that. Can't bother with you right now, yuh know. Every day over yah, but mi soon come inna yuh DM here, mi soon come inna yuh DM here. Yuh fi go, man. Mi nuh go, mi nuh go, bro. Mi nuh go. Di way weh dem a talk seh and head slick down, a must Gorilla Glue, mi love. A comment a going crazy. Yeah. Yes. Just the fuck out. It's always a vibe when Nana's over here, boy. Yo. All of my people dem worldwide. Who are dem answer? All of my people dem worldwide always a ask mi sister, man. Weh yuh dem a seh, yeah, weh yuh sister deh? Yuh sister, mi love yuh sister vibes and none a dem at all. Yeah, but when time mi deh pon my live, I do my blogging, yuh go like, yuh don't see seh mi deh live. No, sister. Make di people dem know seh yuh a bloodclaat, big stretch out crutches. Yuh stretch out and done out like under hope. Mek mi stop, yuh know, listen to mi, mi come on, mi press di X. 'Cause I don't want trace yuh. A yuh mi come bout tonight. Yuh think a di Bigfoot, a one Bigfoot somebody mi come bout and a yuh. Mi love yuh to Crosses TV. One Crosses alone, mi tolerate, mi love. Every other Crosses get behind mi. TV, mi a go block yuh. Weh yuh block Crosses TV for? Crosses TV tell seh fi come over here so come let go yuh body pon Instagram. Eh? A Crosses TV, from mi know yuh a let go yuh body until now. Memba seh mi did haffi call one whole big roof gang meet, no, because yuh a send di group member dem dick pics. A so yuh stay for a long time. That's probably why Ann is, yuh got, mi seh Ann come out strong today for Auntie. She said, yes, no, no more dem go send Ann dick pic a same stay. Him send out dick pic like business card. "Hi, nice to meet you." Yeah, ding, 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 dick pic. A same stay. Mi alone memba Bramford, 'cause him know mi a go post it and tag him. No, man, Ann come out super strong for Auntie today. Like she did a tek di man from long time. Long time. Blame London. Then him come now with bloodclaat puss. Him come now wid puss. But wait now, cause when di relationship mash up and puss gather up bloodclaat rubber dove team and rub and scrub out yuh head top weh yuh nuh have, don't call my phone. Cause puss nuh ramp. When man hurt puss feelings, dem feel it. A 40 days and 40 nights. Gorilla Dolly, alright? Yeah, I say about Gorilla Dolly. You good, my husband. Okay, babe. King a king, queen a queen. I thought she nice at first. Ask one man name Hugo. Oh, puss do di man. Mad out di poor man. Di man nuh send dem out a garbage pan now. God bless you, Hugo. Puss mad out di man right through. Don't wake up not nice. How di bloodclaat a gwaan? In my next one, just mek him gwaan now. And weh dem go send that nice life? How people stay so? I don't know. Alright. A good old a do it, I seh mi old mad out boy. You think that funny? You can't stay there. Hear her up there so, but old mad out boy. Thank God seh that foreign. Di day you go swim back cross England border, you better run away. You better run. Come on. Florida. You go